Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MIF Channel dan kali ini kita akan melanjutkan blind reaction kita dan kita akan melanjutkan series Watashi no Yuri wa Oshigoto desu. Dan kali ini adalah episode kelima dan di episode sebelumnya, di episode keempat kita diperlihatkan masa lalunya si Hime. Hampir satu episode full ya. Dan di bagian terakhir tadi ada sedikit kita diperlihatkan juga masa lalunya si Mitsuki. Ya, karena Mitsuki ini tahu si Hime ini sering bohong, jadi agak bingung dia yang mana perkataannya benar, yang mana salah. Jadi bingung juga itu. Si Hime pun juga bingung ini cara menghadapinya si Mitsuki ini. Karena di pikirannya itu dia kayak dikhianati, tapi sebenarnya Mitsuki ini bingung juga yang mana benar perkataannya, mana bohong gitu. Dan di episode kali ini kita tidak tahu ini bakalan ada terjadi apa-apa gitu, saya tidak tahu. Kita langsung saja ke videonya, kita mulai dalam 3, 2, 1, mulai. Sudah tutup ya, sudah malam. どういうこと？どうして二人が仲悪くなるのさ。知りませんよ。美月さん、お先に失礼します。 Ya, 姫ちゃん。 yang lain ya tidak tahu apa-apa sih. Karena ini masalahnya si Hime dengan Mitsuki 私た sih. ちも帰ります。行こう、姫ちゃん。すみかさん。知りませんよ。 Ya, si manajer dia cuma nanya apa yang terjadi, apa yang terjadi, apa yang terjadi gitu. 矢野だった。矢野って前に姫ちゃんが言ってた小学校の時の？綾野浩二なんて偽名使ってるからあいつ。姫ちゃん？美月とか矢野と同じ名前だなくらいにしか思わなかったし。ちょっと待って。姫ちゃんは気づいてなかったんだよね。当たり前でしょ。あんなのわかんないよ。 Berarti karena aku tahu. なんか大人っぽくなってるし、なんか美女になってるし、道理で好かれないはずだよ。知ってたんだ、最初から。私のこと、 Ya, 私が外面作ってるってこと。あいつは昔から私のこと嫌いなんだよ。 hmm. ドアが開きます。自転車と歩行者に注意してくじゃださい。あもう好かれなくていいよね。 Ah, boleh sih lagi. 外面はバレてるんだし、あの人に好かれるための外面ならもうしなくていいってことだよね。そりゃ大丈夫だよ。一人くらいだよ。他の人はみんな姫ちゃんのことが大好きなんだから。まもなく発車します。 Ya, aduh, saya tidak tahu bilang apa ya. Otak saya agak nge-lag juga sih sebenarnya menanggapi kejadian ini. 秘密ってどこかまずたい重視派にふわり香りするリズム音符刻んでく内緒の約束交わした膨らむこのソーリ頼ってみるのイントロダクションもう揺れ動く私バカ子供じみて駆け引きつまらないあの泣きいつもけど本当はね早く気づいてほしい秘密メロディありのままで期待しちゃいけないチラチラ覗いてるブックで読み進めてくねえこんな不器用でも放ってわけないから密かなメモリーストなのになってずっとそばにいさせたい Oke, episode kelima. Episode kemarin atau episode keempat itu いつまでも seru 思い出して banget し ya まう人がい ceritanya. る。嘘つきで、八方美人で、不真面目で、 Sifat tulus. 私を裏切ったあの子。
sebenarnya Hime tulis loh. 考える。裏切ったのはあの子じゃなくて、もしやり直せるのなら。どなたかしら。私は今日だけお手伝いで来たものです。姫ちゃん、姫ちゃん。 Waduh, waduh. Ya, 姫さんね。 ternyata Sumitsuki sudah memang sudah mengenali Hime-chan dari episode 1 ya. Cuma si Hime yang tidak anu karena dia pakai nama Ayano Koji. 本当に姫ちゃん。 Ay, そうだよ、本名は白木さん。よくわかったね。白鷺じゃちょっと近すぎたかな。ごきげんよう。一年の白鷺姫です。よろしくお願いします。どうして姫ちゃんが。もしかして。 anjir ngeblas. Di episode 1 udah ngeblas とても anjir. 優しいお姉様です。うん。 Ah, さあ、ありがとうね。お疲れ様でした。今日はお姉様のおかげで助かりました。ごきげんよう、お姉 aduh. 様。だって綾野浩二さんが最初会った時から優しそうなお姉さんだと思ってつい。この人、私のことまるで気づいてないし。 Ya, itu yang bikin marah sih コン kayaknya. セプトもまるで分かってないじゃない。 Iya. Gerakin sedikit kameranya. ごきげんよう。着替えに。ピアノちゃんと何かあったんなら言ってごらん。不満とか文句とかお互い直接言えないこともあるでしょ。そういうのは私が聞いてあげるよ。いいえ、何もないですよ。 Masih disembunyikan ya. 言えないけどね。姫ちゃんも矢野ちゃんも。矢野さんは私のこと何か言ってました？どうだろう。何も言ってはくれないんだけどね。スミカさん、その人に余計なこと言わないでください。いるじゃないですか、矢野さん。 Ya, 荒領事になるかと思ったんだけどね。スミカさんに心配してもらうことじゃありません。仕事は問題なくきちんとできますから。あんたのことなんて何とも思ってないの。勘違いしないでって言ってるでしょ。あんだけの裏切り方しといて少しは悪かったと思うとかないの？ ya sama-sama salah dan sama-sama salah paham juga. 今の状態でちゃ Salah んと paham sih dua-duanya sih kalau saya lihat juga sih. できます。だったらこれ以上はとやかく言わないよ。ただし忘れないでね。サロンでの君たちはリーベ女学園の生徒。多少のすれ違いは見せても仲睦まじい関係であってほしいんだ。それをちゃんと守ってね。 Ya, 以上でご注文はお揃いでしょうか。はい。それではお時間までごゆっくりご歓談くださいませ。新しい姉妹がいると ya 聞いたん agak ですけど。 susah sih keadaan sekarang minta yang あ kayak ちら gituan にい sih. る2人がそうです。 Ya, mereka lagi bertengkar sih 姉 marahan. 妹なんですけどね。なんだか波乱が起きているようなんですよ。 Ya, dia bisa menebaknya dengan そんな benar 展 sih. 開になってるんですね。 Ya, tidak ada yang bicara satu sama lain sih. ありがとう、かの子。大丈夫だよ。あれじゃますます喧嘩してる設定にしか見えない。 Mirip sinetron. Iya, sebenarnya ini juga cerita fiksi juga sih sebenarnya. の持ち方をしてそれでお姉様に叱られたんじゃなかった？どうしたらいいのか教えてもらったらいかが？はい。それではお時間までごゆっくりご歓談くださいませ。 Ya, そうな香りの紅茶だね。 ah, お姉様。 ya acting オレン lagi. ジは
下から片手で持つのよ。前にも。 Ayah, aduh, aduh, aduh. あのと仲良くなんてもう何を At least yang jadi depan banyak orang jangan, 白 jangan. 鷺さん、以前のようには教えてもらえなかったですね。はい大丈夫ですよ。またすぐに妹思いの綾小路さんに戻りますよ。お姉様は私のことなんて何とも思ってない Ah, diterangkan di ま sini. たいつも見てますよ、お二人のこと。あれなんか Ya, susah sekarang sih. Tapi kalau misalnya dari perspektifnya atau あなたの妹は perspektifnya si pelanggan ya, ini kayak ceritanya doang あの sih. 白鷺さんがあんなに Mereka なって tidak しま tahu うんだ gitu. もん。あなた Benar が好きなの mereka と benar 同じなんじゃ bertengkar ない atau tidak, atau 何 cuma drama gitu. 勘ぐってしまうわね。ええ。綾小路さん白鷺さんのことをあんなに見つめてお二人の仲直りが見られるのでしょうか。また随分と物思いにふけっているようだけど、忘れていない？あなたのその瞳に映りたい人だって。よくわかったわ。あなたがどれほど白鷺さんのことを好きなのか。 Ya, 違います。そんなんじゃありません。 oh, 失礼しました。 kayak nonton drama sih sebenarnya dari perspektifnya pelanggannya ya. そんなにかよ。そんなに私のことが嫌いなのかよ。困ったね。スミカさん、聞いてください。だから矢野ちゃんの照れ隠しなんでしょ。違うんです。私はあの人とシュベスターをやりたくてやってるわけじゃないんです。わざわざ追いかけてまでそれを言いたいのね。あの人ふざけてます。こっち見てくださいとか、うまくできたら褒めてくださいとか、どこまで本気なんだか。可愛い妹じゃない。違います。そもそも Aduh. 仕事できてないですし、コンセプトも分かってないですし、それに私はこれ以上振り回されたくありません。ほんと矢野ちゃんは分かりやすい性格してると思うよ。 Hah? でも気をつけないと。 Ya, mungkin dia bisa, bisa tidak. いつまでも甘えてていいわけじゃないんだよ。 Karena bisa saja terjadi plot twist, jadi それを saya 考 tidak えなよ。 perlu 行き過ぎて失 bisa 敗しない apa よう sih に。 berkomentar apa-apa selain berasumsi gitu. Sudah masuk part 2 kah? 申し訳ありませんでした。ちゃんと分かってる？なんで自分が怒られてるのか。サロン中に私のキャラから外れてコンセプトを壊すようなことを。そうじゃなくて、それもだけど仲良く姉妹しなさいってことでしょ。美月さんはらしからぬ失敗をしちゃったね。姫ちゃんはずいぶん急に妹ができなくなったね。このままの状態が続くようならシュベスターのちぎりは解消。設定上クロイツを返して破局しましたっていうことになります。それでいいんですか？そんな不名誉なことは許されません。そうだね。これからブルーメ期間も控えてるんだから、そんなんじゃがっかりされちゃうよね。必ず何とかして仕事を全うします。私は綾小路さんが嫌だって言うなら続けなくてもいいです。姫ちゃんも大概にしなよ。自分から進んで姉妹やってたのにどうしちゃったんだよ。スミカさん、だって今までは矢野って知らなかったし。さてどうしましょうか。二人には居残りで練習してもらおうと思うんだけど。その前に少し話す時間をください。分かった。二人は先にサロン行ってて、私はレジを閉めてから行くよ。かのこちゃんとスミカさんはもう上がっちゃって。 Ya, kayaknya di episode kali ini saya tidak punya banyak komentar ya yang bisa di anu ya, あんたが始めたことでしょ。 yang bisa diutarakan gitu. 知らないよ。あんたね、
そんな簡単にやめていいわけないでしょ。遊びじゃないの、仕事としてやってるのよ。知らないよ。嫌ならやめればいいだろ。そうよね。そうやってやめるのよね、あんたは。そうやってピアノをやめて私から離れて私を裏切ったのよ、嘘つき。なんでそうなる。姫ちゃん、嘘つきだよ。 Well, dia juga tidak tahu apa-apa sih sebenarnya. Karena sering bohong jadi dia tidak tahu yang mana perkataannya si Hime yang benar yang mana salah. 私が嘘ついてる atau の bohong 知っ gitu. てたじゃん。私が矢野を裏切るわけないじゃん。何を。信じないで。あいつらと約束したのは嘘だよ。何を Nah, 言ってるのよ。 ingat あ kan? んたは結局、勝手にやめたじゃない。矢野のためじゃんか。それなのにうん裏切ったのは矢野だろ。なんであんなひどいことするんだよ。なんで私のこと嫌いになっちゃったんだよ。嘘よ、何言ってるのよ。 Diungkapkan semua nih kebenaran ini. どうして。Ngeblas. すみません。奥に下がって。いいから下がりなさい。ごきげんよう。いかがなさいました？あ、すみません。傘を忘れちゃったみたいで。まあ、荷物札はお持ちですの？あ、はい。確認させていただきます。Walau payung pun dia ya harus dicek dulu kebenarannya dia yang punya atau bukan. これです。ありがとうございます。白崎さん、また来ますね。それではお気をつけて。店長、もうこっちの話は済みました。なんなの。私がただ接客の邪魔だっただけ。やっぱ Well. りあんたならできるわよね。 Ha. ちゃんとシュベスターやりましょう。私もできるだけ。 Akhirnya baikan ya. Mereka berbaikan gitu. 私は矢野と何を話せたんだろう。さっき矢野は何を言おうとしてた。 Ya, Mitsuki cuma tidak mau bilang perasaannya gitu. さて、これは練習なわけだけど、ここでできなきゃ本番でもできっこないよ。ちゃんとできるようになるまで何度でもやってもらうからね。私らも何か気づいたらアドバイスするから頑張んなよ。スミカさんたちも残ってくれましたので、早めに上がれるようにしましょう。頑張って、姫ちゃん。私だって何とかしたいよ。でも矢野だって分かってからはうまく外面ができないんだよ。 Ya, mungkin Mitsuki bakalan improvisasi sih. Lihat aja ここ sih. にいる2人は仲の良いシュベスター。妹思いの優しいお姉様と甘えん坊の無邪気な妹。今日もサロン係として来校者様の給仕をするよ。どうしたのかしら。何でもなかったです。構えすぎ。Ya, 最初の頃もっとうまくいってた時はどうだった？演じるキャラには自然と自分の気持ちが込められていたはずだよ。 jadi dia kuat sih sebenarnya canggung. 相手から自分はどう見られたかった？思い出してごらん。そうだよ。最初は矢野が優しそうなお姉さんだと思ったんだよ。 Harus mengingat episode pertama. 怒ってばっかりの意味わかんないお姉さんになって。私は嫌です。だからなんでこのお姉さんは私にきつく当たるんだろう。ちゃんと妹やり。私は可愛いのに、可愛くしてるのに、なんで怖いお姉さんのままなんだろう。なんでこの人は私のこと好きになってくれないんだろうって。よし、じゃあもう一回言ってみよう。君らは仲のいいシュベスター。 Langsung saja bilang 1, 2, 3. Langsung. Tidak perlu ada kayak intro gitu. Kelamaan soalnya dengar bicara mulu gitu.
お給仕を教えてくれますか？そうね、今日はテーブルの Akhirnya bisa lagi ya. お姉様。 Lagi. まあいいお返事 Seperti ね。 episode や pertama. る気のある子は私も好きよ。頑張ります。私お姉様に Episode 1 dan 2 よ gitu ろ ya. しいですから。もう調子のいい子ね。 Akhirnya kecanggungannya か hilang. オッケー、バッチリだよ。二人で何を話してたのかちょっと心配だったけど、これなら問題なさそうだね。大丈夫でしたか？本当はもう少し練習したいとこだけど。時間も押してますから。じゃあ今日はこれで。姫ちゃん、よかった。やっと帰れるね。付き合ってくれてありがとう、かの子。大丈夫だよ。一緒に帰り支度しよう。あとは明日のサロン次第ですね。二人を信じますよ。姫ちゃんはいつでもちゃんと外面できるのにね。私できてたかな？うん、今までと同じくらいの外面だったよ。今までの気持ちってのを考えたらすんなり同じように振る舞えた。だよね。あのお姉さんと姉妹ペアできるように、優しくしてもらえるように、可愛がられるように、ただの外面のつもりだったけど。 Mungkin karena sudah jadi ciri khasnya ya. Jadi ya ini kayak sudah biasa lah untuk Hime ataupun Kanoko gitu. Bob, ya gitu lah. 私ずっとあのお姉さんに好かれたかったんだ。 Ya. でも矢野は私を嫌ってるのか。 I don't think so. But let's see. What's gonna happen? 今日でうまく挽回できれば大丈夫とは思いますけど。あ、ごきげんよう、姫ちゃん、かのこちゃん。ごきげんよう。閉店後の言い争いなんてなんで知ってるのさ。美月さんがこれ見てまた調子崩すのは避けなきゃだけど。私からうまく伝えてみます。お願いします。姫ちゃんには。知っておいてもらった方がいいね。何かあったんでしょうか？残念ながらね。昨日の矢野ちゃんの失敗が早速ネットに書かれてて、元になったブログは2人に好意的なんだけど、それをきっかけに他の人たちが揉め始めちゃって、なんでか矢野ちゃんが悪者になってるんだよね。白鷺さんがかわいそう、綾野浩二さんに無理やりシュベスターをやらされてる。 Terlalu masalahnya cuy. Kayak terlalu berlanjut. Aduh, keberlanjutannya gitu, jadi agak bingung saya mau lanjut nanti reaksi episode ke-6 atau berhenti dulu di sini. Karena kalau tidak salah ini sebenarnya anime sudah selesai sih. Season 1 sudah selesai gitu. Saya cuma terlambat bikin video reactionnya sih. Episode ke-6, jadi tak perlu lagi berbohong. Kali ini ilustrasi dari Peach Speed. Oke.
Ya, untuk episode kali ini masih lumayan agak berat sih, walaupun sedikit sudah ada kayak sedikit solusi sih, sudah mulai anti klimaks lah gitu. Dan ya, episode kali ini segitu saja. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini. Dan jangan lupa juga untuk gabung ke server Discord saya kan kalau kalau kalian mau melihat apa saja yang saya posting di Discord ya. Semua orang bisa masuk ke situ, semua umur, semua gender, silahkan. Yang penting kalian pastinya save ya. Saya sering membagikan link-link fanart di situ dari berbagai fandom maupun komunitas, dan jika kalian ingin mendonasikan uang, kalian bisa klik link tertera di deskripsi, dan pulsa bisa chat saya di akun sosial mana saja. Dan jangan lupa juga untuk cek channel gaming saya namanya Indobrony, linknya di deskripsi, dan sampai jumpa di next video. Bye.